Okupatsirani nkhanizi ndine Chance Mlozapanda. Poyamba tione mitu yake. Akatswiri apereka maganizo osiyana pa uthenga woyamba omwe President Chakwera wapereka mu Nyumba ya Malamulo. Ogwira ntchito za umoyo oposa 400 omwe amadwala COVID-19 achira ndipo tsopano abwerera ku ntchito. Bungwe la MHRC lapereka miyezi 3 kuti boma lisamutse manja oposa 600 omwe ankalima minda ya boma zaka zapitazo koma pano akusowa pokhala. Ndipo mu nkhani zamasewero, kampani ya Be Forward Limited tsopano yadziwitsa timu ya Wanderers kuti isiya kuyithandiza kufika pa 31 December. Tindizi ndi zina zambiri, nkhani pomwepo. Akatswiri pa nkhani za ndale komanso ulamuliro wabwino apereka maganizo osiyana pa uthenga woyamba wa President Lazarus Chakwera wa momwe zinthu zilili mdziko muno. Mwazina, Chakwera ati akweza dziko lino mu njira zosiyanasiyana pofuna kuti Malawi atukuke pofika mchaka cha 2063. Ngakhale ati zomwe anena aChakwera ndi zopereka chiyembekezo, akatswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino komanso ndale Amakhumbo Munthali ndi Asherif Kaisi ati uthengawo sukunena momveka bwino pa zinthu zina. Madalitso Phiri wadza ndi ripoti ili. Mu uthenga wake wa mmene zinthu zilili mdziko lino, President Lazarus Chakwera anakhudza mbali zingapo monga zachuma, ulamuliro wabwino, za umoyo, za maphunziro komanso chitukuko, mwa zina. Iye anati boma lake ndi lodzipereka kusintha zinthu mokomera Amalawi. Koma mmodzi mwa anthu amene amayankhulapo pa ndale mdziko lino, Amakhumbo Munthali, wati ngakhale zimene ayankhula aChakwera ndi zopereka chiyembekezo, pali zina zomwe sizingatheke mu nthawi yochepa. Chimene ndinganene nchonena kuti SONA imene alankhula President aonetsa kuti ndithudi kuti zimene analonjeza ngati ma manifesto awo, ngati atonse mu manifesto komanso mu UTM manifesto, akuoneka kuti ali ndi chidwi kuti azikwaniritse, and akuoneka kuti ali ndi machawi kuti budget inoyo iyi tayambeyi, zambiri akhale kuti akuzikwaniritsa. Koma mkayang'ana bwinobwino zimene ayika mu SONA mwawo zalonjeza, ndikuona ngati kuti mwina alonjeza zambiri zoti mwina mkayang'ana ndi nthawi imene ayenera kuti akwaniritse, ndikuona ngati ndi zochepa. Zimene ayankhula Munthalizi zikugwirizananso ndi zimene wanena katswiri wina pa nkhani za ndale mdziko lino, a Sherif Kaisi. Ukaona statement yonse ija imene yaperekedwera lero lino, ikuoneka kunena kuti ikunena zinthu zonena kuti tichita, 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 kapena kuti tidzachita mtsogolo muno. Amene avoteredwa mwine ndimaona ngati kunena kuti mwina matsopano angoyang'ana kuti mu consolidated manifesto imene anapanga pakati pa zipani zonse za 9 zija, adanenapo ndithu mfundo kuti tidzachita chakuti, chakuti, chakuti. Ndiye mwine kanakhala kunena kuti azingotapa pa mfundo zimene zija kuti pakali pano tikuchita izi. Aphungu a Nyumba ya Malamulo akuyembekezeka kuyankhulapo pa mawu a President Chakwera sabata yamawa. Malo mwa Zodiak, ndine Madalitso Phiri. Aphungu a Nyumba ya Malamulo akuyembekezeka kukambirana bilu yofuna kukhazikitsa lamulo loona zakuchotsa pakati pa msonkhano omwe wayambawu patha zaka 5 kuchokera pomwe biloyi anayilemba. Wapampando wa komiti ya zaumoyo mnyumba ya Malamulo, a Matthews Ngwale, ati ndi zosangalatsa kuti zina mwa zinthu zomwe zimasowa mbiluyo aziyikamo. Steve Zimba walemba ripoti. Aphungu a Nyumba ya Malamulo akambirana bilo yokhudza kuchotsa mimba, ndipo ulendo uno mwina atha kuyikhazikitsa biloyi kukhala lamulo. Wapampando wa komiti ya zaumoyo mnyumbayi, a Matthews Ngwale, wati aphungu ulendo uno ndi wokonzeka kuti akambirane za biloyi. Bilo imene tikufuna tiyipitise m'Parliament kuti tikakambirane, kuti tione kuti kodi zimene takambiranazi zingatheke. Ife tili ndi chikhulupiriro chonse kuti bilo imene itwa mu sitting imeneyi, ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti itha kudutsa. Magulu osiyanasiyana akhala akufuna kuti biloyi ikhale lamulo, ndipo mmodzi mwawo ndi a Emma Kaliya. A Law Commission pa ntchito yawo atafufuza dziko lonseli, anthu anavomereza kuti awonjeze magawo atatu, pamene poyamba tinali ndi gawo limodzi loti ukhoza kuchotsa mimba pokhapokhapo thupi la mayi silili bwino, mwina angafe nayo mimba ija. Koma panopo anawonjezera zoti kugwiriridwa kwa mwana wamkazi, mwina kugwiriridwa kwa mayi, komanso ngati mayiyo ama watenga mimba chifukwa yoti akuwagona ndi wachibale, zinthu ngati zimenezozo zimene anawonjezera. Mchitidwe wochotsa mimba pakati pa amayi komanso asungwana ukhale wochepekera. Mfumu yayikulu Kayembe yakudowa yagwirizana ndi Akaliya ponena kuti imfa zokhudza kuchotsa mimba zichepa. Kumudziko azimayi ambiri amataya moyo chifukwa chochotsa pakati, kumapita kwa asing'anga. Ndi lamulo limene lilaphasa ndi kuti azimayi amayi akhoza kumachotsa mimba modzera ku chipatala ndi dokotala. Biloyi akayikhazikitsa ichititsa kuti kuchotsa mimba kuzichitika ndi akatswiri achipatala okha omwenso azipanga izi pa zifukwa zodziwika bwino. Mwa amayi 100,439 ndi omwe amafa chaka chilichonse mdziko muno kamba kuchotsa mimba mosavomerezeka. M'malo mwa Zodiak, ndine Steve Zimba. Yemwe anamusankha kukhala wachiwiri kwa mneneri wa chipani cha DPP, a Henry Musa, wakana udindowu kunena kuti zikusemphana ndi zomwe angathe kuchitira chipanichi. A Musa atsimikizira Zodiak za nkhaniyi ponena kuti kuli bwino agwire ntchito zina zomwe zipititse patsogolo chipanichi. Iwo anasankha pa udindowu sabata yatha pa msonkhano wa dzidzidzi wa komiti yayikulu ya chipanichi umene unachitikira ku Mangochi. A Musa anayankhula ndi Christina Chiota. Ayi ndithu, sindinakane, ndangopereka mpata chifukwa ntchitoyo muli anthu ena kale, nde tinaphatikizanso ena awiri, ife kukhala ngati anthu atatu. Ndi chimene ndimangopempha kuchipani kuti ine ndipereke mpata, ndipezereni zina zochita ndi cholinga choti tichite cover ndithu gawo kapena zigawo zambiri, ndi cholinga choti chipatilimbitse chipani chathu. Komano pokupatsani udindowo, tikuganiza kuti anaona ndithu mchipani kuti udindowo ndi wofunikira, komanso inuyo ndi amene mwina mungakwaniritsa zimene chipani chimafuna. Pamenepa mukuonapo bwanji? Ulemu waukulu ndithu, ndipo ndikuyamika chipani ndi utsogoleri wa chipani chathu, a Professor Arthur Peter Mutharika, wandiganizira pa mpando umenewu. Koma chimene unayamba ndi choti mukayang'anisisa bwinobwino muona kuti ndi zikhala nthawi yambiri nsakuchita china chilichonse, kungoyembekeza kuti mpata udzapezeka liti, chifukwa muli anzanga kale mu ofesimo. Ndiye chimene tachita, nakupereka mpata kumeneko kwa anzangawo kuti ine andiganizire pena ndi experience yanga ndigwire ntchito yotamandika, yamphamvu kuposanso iyo makhala tikuyembekezera nthawi yoti mwina ndi nthawi ya ine tsopano kuti ndiyagwira. Boma lati ogwira ntchito za umoyo pafupifupi 400 omwe anawapeza ndi kachirombo ka corona achira ndipo abwerera ku ntchito. Nduna yoona za umoyo, Khumbize Kandodo Chiponda, yati ngakhale chiwerengero cha anthu omwe akupezeka ndi kachirombo ka corona chikupitirira kutsika, anthu ayenera kupitirira kutsata ndondomeko zopewera kufala kwa kachiromboka. Tindi ripoti ili. Ogwira ntchito za umoyo okwana 462 ndi omwe anapezeka ndi kachirombo ka corona chiyambire mliriwu mdziko muno mwezi wa April. Nduna ya zaumoyo, a Khumbize Kandodo Chiponda, ati pafupifupi onse omwe anapezeka ndi corona anachira ndipo pano abwereranso ku ntchito. Lero Lachisanu, bungwe la zaumoyo pa dziko lonse lapansi lapereka zipangizo zomwe azaumoyo amavala akamagwira ntchito. Mkulu wa bungweli kuno ku Malawi, a Nola Dlamini, ati ofesi yake yatumizanso akatswiri anayi m'madera momwe mliriwu ndi wofala kwambiri. Zipangizozi, zomwe ndi zolemera makilo oposa 3700, ndi zodzitchingira pakamwa ndi mphuno ndi zina. M'malo mwa Zodiak, ndine Steve Zimba. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak. Tili ndi zambiri posachedwapa, khalani pomwepo. As we work hard every day to serve our customers and grow our business, one thing should always come to mind. You cannot do business without your customers. COVID-19 is amongst us and is quickly claiming the lives of our loved ones. As part of our corporate social responsibility, we have decided to forgo part of our revenue on Safe Hands Premium Hand Sanitizer to help stop the spread of COVID-19. Safe Hands Premium Hand Sanitizer is now available at Metro, Spar, People Supermarket, Sun Moon Enterprises, and Anamila Holdings Limited in Lilongwe, Blantyre, Zomba, and Mzuzu. Safe Hands Premium Hand Sanitizer comes in 5 liters. Beat the coronavirus. Use Safe Hands Hand Sanitizer. Ethco. That's the spirit. Kupeza zinthu zabwino sikulira kukhala ndi chuma, koma kuzindikira chinsinsi. Pamene Yohane anatangwanika kufuna kumukomedwetsa Tango, Yakobe anapeza chinsinsi cha Tango kudzera pa lisiti la katundu amene anagula Tango. Tango amagwiritsa ntchito zonse zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, monga Purity wosambira mthupi, Purity wosambira m'manja, Purity wodzola mthupi, komanso Purity wotsukira mbale ndi mapoto. Patangotha sabata imodzi Yakobe akugwiritsa ntchito zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, Yakobe adatenga mtima wa Tango chifukwa chooneka bwino. Wonekani bwino pogwiritsa ntchito Purity Sanitary Products. Uthengawu ukukufikani kuchokera ku atsogoleri a mipingo mothandizidwa ndi National Social Mobilization Committee, NMSC, ndi UNICEF. Mawu a Mulungu mu Hoseya 4 verse 6 akuti, "Anthu anga akuonongeka chifukwa cha kusaziwa." Tisagwire masiki yathu pamene tayivala. Kuyenera kubisa pamphuno ndi pakamwa ndi masiki yathu. Tisachotse masiki yathu kukamwa pamene tikuyankhula ndi kuyimba. Povula masiki yathu, timasule kaye kumbuyo nkuyichotsa. Mamasiki ophimba mphuno ndi pakamwa amathandiza kwambiri kwa anthu amene ali ndi COVID-19 koma asakuonesa zizindikiro, kuti asapatsire anthu ena. Tiyenera kusintha masiki yathu pamene yanyowa kapena kung'ambika. Ngati tikugula masiki yathu pa msika, tisayese kenako nkuyisiya ngati chovala. Takulandiraninso ku nkhanizi, muli ndine Chance Banda. Mitu ya nkhani zathu: akatswiri apereka maganizo osiyana pa uthenga woyamba omwe President Chakwera wapereka mnyumba ya malamulo. Ogwira ntchito za umoyo oposa 400 omwe amadwala COVID-19 achira ndipo tsopano abwerera ku ntchito. Bungwe la MHRC lapereka miyezi 3 kuti boma lisamutse manja oposa 600 omwe ankalima m'minda ya boma zaka zapitazo koma pano akusowa pokhala. Ndipo mu nkhani za masewero, kampani ya Be Forward Limited tsopano yadziwitsa timu ya Wanderers kuti isiya kuyithandiza timuyi pa 31 December. Popitirira ndi nkhani zathu, bungwe la Malawi Human Rights Commission, MHRC, lapereka miyezi 3 kuti boma lisamutse manja oposa 600 omwe ankalima m'minda ya boma zaka zapitazo koma pano akusowa pokhala ukasungu. Bungwe lilati anthuwa awapititse ku minda ina yomwe inali ya boma koma ikungokhala. Mmodzi mwa akomishona a bungweli, Martha Chisumu, anena izi pomwe amapereka ripoti la anthuwa ku Lilongwe Lachisanu. Tindi ripotili. Bungwe loona za ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Commission latulutsa ripoti lokhudza anthu amene akusowa malo ndipo alibe pokhala ku Kasungu Lachisanu ku Lilongwe. Anthu wanda amene amagwira ntchito m'minda ya Press Agriculture Limited mzaka za ma 1970 kufikira ma 2000, ndipo pano alipo manja opitirira 600. Ripoti ili lapeza kuti boma linakanika kugwira ntchito yake yoteteza komanso kusamalira nzika zake zomwe, ngakhale kuti anthuwa akhala akupempha thandizo la malo kwa nthawi tsopano. Popereka ripoti ili, mmodzi mwa makomishona la bungwe la MHRC, Martha Chizuma, wati boma lawaphera ufulu anthuwa kwa nthawi yayitali ndipo kuti likuyenera kuwasamutsa anthuwa kuchoka ku Kasungu kupita ku malo ena omwe anali a Press Agriculture miyezi 3 ikudzayi. Boma laphwanya ufulu wa anthu kuti atetezedwe, kuti akhale moyo wa dignified, moyo wopatsidwa ulemu. Boma lili ndi at their disposal ma estate amene ndatchulawa, amene ali 80 million hectares, amene atati awagawire anthu onse amene akusowa malo, amene alipo ambiri mdziko muno, si anthu omwewo amene tikupanga, zikhoza kuthandiza. Koma boma linangokhala ngati langokhala du pa nkhani imene. Nchifukwa tikuona kuti papa panalakwika, boma likuyenera kuchitapo kanthu. Chomwe chikufunika nchonena kuti ma estate awo angowasintha, achoke mu dzina la Press apite mu dzina la boma. Mbusa Flywell Somanje ndiye wakhala kuwamenyera nkhondo yofuna malo anthuwa kwa zaka zoposa 5 tsopano. Tikunena kuti zaka 5 tikumenya nkhondo, ndiye kuti takhala kunja kwa mapulogalamu aboma, takhala kunja kosadaliridwa ngati mmene mwina azathuno mukukhalira. Mwa ichi tikuchiona kuti kwa ifeyo, mmene aneneranso mu ripoti muja, kuti pakamapita miyezi 3 imeneyi tiona kusintha, ndipo tiona kuti relocation imene yakhala tikuyimenyera nkhondo ikhala kuti ikuchitika. So kwa ifeyo tayenera kupanga base pa zimene Amalawi Human Rights Commission anena kuti iyayi, tsopano pa miyezi china chilichonse chikhala chitatheka. Ena mwa anthu amene akhudzikawa ndioti anabadwira komanso kukulira kuminda komweko ndipo sadziwa komwe makolo awo anachokera. Ndine Linda Masinga, m'malo mwa Zodiak. Bwalo lalikulu kuzomba lalamula a Misozi Chamthunya kuti akakhale moyo wawo onse mndende kamba kokupha bwenzi lawo Linda Gasa. Oweruza Ruth Chinangwa wati Chamthunya anapalamula mlanduwu mwadala. Tindi ripoti la Emmanuel Chibwana. Zinatengera mphindi 12 kuti jaji Ruth Chinangwa apereke chigamulo chake cha mulandu omwe watenga zaka 10. Iwo anati Linda Gasa adamuotcha, kumpatsa mankhwala akupha komanso kumbaya kanayi, kusonyeza kuti aChamthunya adafunitsitsa kuti iyeyu aferetu. Oyimira boma kudzera mwa a Stephen Kayuni anati ndi wokondwa ndi chigamulo chimenechi, komabe anati iwo kukanakhala kuti kunalibe zina ndi zina akadapempha kuti akhoti apereke chigamulo choti aChamthunya akaphedwe. Chilango chimene chidakhutitsidwa nacho kuti iwo akakhale ku ndende moyo wawo wonse, ngakhale kumbali inanso awuza kuti zaka 2 chifukwa cholepheretsa kuyika maliro, kenakonso zaka 2 chifukwa chonama, koma chachikulu kwambiri ndi chokuti akakhale ku ndende moyo wawo wonse. Kumbali yake a Michael Goba Chipeta omwe amayimira aChamthunya anati zomwe zachitikazi zikuonetsa kuti chilungamo sichinayende bwino, choncho iwo akupita ku khoti la apilo. Ndinganene kuti mlandu umene wayendera, wina aliyense amene amadziwa za malamulo ndi amene ali wofuna kudziwa kuti zinthu zimayenda bwanji akhoza kunena kuti mlandu uwu sunayende mwachilungamo yayi. Pali zinthu zambiri zimene zili zolakwika, khoti kupezeka kuti likugwiritsa ntchito umboni oti palibepo umene waperekedwa. Pali zinthu zambiri zoti zolakwika ndi tiyitenga ku Supreme Court. Jaji Chinangwa wanenanso kuti aChamthunya akakhale ku ndende zaka 2 kamba kobisa kuyika maliro, komanso zaka zina 2 kamba kopereka umboni wabodza. Kwa malinga ndi kuti pali chilango chachikulu cha moyo wawo wonse uli mu ndende, zilango zinazi zilowa momwemo. M'malo mwa ZBS kuno kuzomba, ndine Emmanuel Chibwana. Bungwe la ADMARC lati kufuna kutenga ngongole ya 22 billion kwacha ku bank kuti likwanitse kugula chimanga chomwe chingakwanire anthu onse mdziko muno. Mkulu wa bungwe la Felix Jumbe auza Zodiak kuti 150 metric tons ya chimanga ndi yomwe ikufunika kuti njala isalowe mpaka kufika mwezi wa February 2021. Ali nafe Mlambo walemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe la ADMARC a Felix Jumbe watiuza kuti bungweli likuperewera 150,000 metric tons ya chimanga kuti ikwanitse kupereka kwa anthu kuyamba mwezi uno wa September mpaka mwezi wa February 2021. Bungwe la ADMARC likufunika 30,000 metric tons ya chimanga mwezi uliwonse kuti lipereke mu ndende, mzipatala komanso msukulu mdziko muno. A Jumbe ati bungweli likufuna kutenga ngongole ya 22 billion kwacha kuti likwanitse kugula 100,000 metric tons ya chimanga. Nzoona tikuchita process kuti tikhale ndi ngongole yoti tigule chimanga, kuti pachizungu ndakati backup chimanga chimene chikuoneka kuti chichidwa Malawi, ndi ngongole yoti 22 billion ikhoza kugula 100,000 metric tons. Ndi imeneyo imene tikudikirira panopo kuti aboma ngati ma shareholder a ADMARC atipatse guarantee yoti tikatengere ndalamazo zimene zichakale process ndi ama commercial bank kuti atipatse, poti nawonso afuna kuthandizira kuona kuti Malawi kuli chimanga chokwanira. Pomwe dziko lino likufunika 180,000 metric tons ya chimanga, posachedwa apa boma lagula 55,000 metric tons kuti lithandize kuthana ndi mavuto akusowa kwa chimanga omwe akhudze anthu 2.6 million mdziko muno. Tsopano tipite ku nkhani za masewero. Zodiak yatsimikiza kuti kampani ya Be Forward Limited yadziwitsa timu ya Wanderers kuti isiya kuthandiza timuyi pa 31 December chaka chino. Koma akuluakulu a timuyi ati sakuda nkhawa chifukwa kampani zina zothandiza zipezeka. Tindi zambiri mu ripoti la Sampanda. Tsogolo la thandizo la ndalama zimene kampani ya Be Forward Limited imapereka ku timu ya Be Forward Wanderers lakhala lili mmalere kuyambira miyezi 3 yapitayo, pamene kampani iyi inakonza zoti iyimitsiretu thandizoli pokhapokha ivomere kutsitsa malipiro a osewera zimene timuyi inakakamizidwa kuchita. Kampani iyi inadziwitsanso timu ya Wanderers kuti ikulingalira zosiya kuthandiza timuyi kuyambira pa 31 December chaka chino ngati mavuto azachuma amene akhudza kampani iyi kamba kamliri wa corona apitirire. Ngakhale sanafune kutsimikiza kuti timuyi yalandira uthenga kuchokera ku kampani ya Be Forward kuti ikusiya kuthandiza timuyi, mlembi wamkulu wa timu ya Wanderers Victor Maunde wati timuyi sikudera nkhawa kwenikweni ngakhale kampani ya Be Forward Limited itasiya, kamba kuti ikudziwa kuti pali makampani ena amene angayithandize. Ife ngati Wanderers tinamvadi kuti chifukwa cha COVID ikapitirira kapena zina kuchitika atisiya sponsor tour. Komano tinapempha kuti atilembere. Chimene ndingatsimikize pano nchonena kuti tikudikirirabe kuti atilembere, tidziwe kuti kodi tilowera kuti kapena kuti chichitike ndi chani. Ifeyo sitingagwedezeke ndi china chilichonse. Ife ngati Wanderers ndi brand yayikulu imene wina aliyense amene afuna kupanga business akhoza kufuna kuti tipange naye partner. Ndiye ngati Be Forward ikupita, ife tikukhulupirira kuti brand yathu ena ayitenga. Ndikutsimikizeni pano kuti tili ndi chikhulupiriro chachikulu kuti olo Be Forward tati lerolo yatipasa pepalalo kapena kuti kalata kuti ikamafika 31 December kusamuka, sitingadandaule china chilichonse. Kampani ya Be Forward Limited inayamba kuthandiza timu ya Wanderers zaka 4 zapitazo, ndipo ndalama zambiri zimene kampani imapereka ku timuyi zimakhala za malipiro a osewera. Apanso ndipo mtsiriziro pa nkhani zathu, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Akatswiri apereka maganizo osiyana pa uthenga woyamba omwe President Chakwera wapereka mu Nyumba ya Malamulo. Ogwira ntchito za umoyo oposa 400 omwe amadwala COVID-19 achira ndipo tsopano abwerera ku ntchito. Bungwe la MHRC lapereka miyezi 3 kuti boma lisamutse manja oposa 600 omwe ankalima m'minda ya boma zaka zapitazo, koma pano akusowa pokhala. Ndipo mu nkhani zamasewero, kampani ya Be Forward Limited tsopano yadziwitsa timu ya Wanderers kuti isiya kuyithandiza pa 31 December. Kumbukirani kuchepetsa maulendo osafunikira ndi wothandiza popewa kufala kwa nthenda ya COVID-19. Malo mwa anzanga onse, ine ndine Chance Mloza Banda. Mathero asabata opambana.